Samelangso outpost lapen Dokmoka Police Station keparlo Samelangso Lindok Teron arong amekar Joha Teron lapen Basa Rongpharpi atum asopi inut arta kejumhek Sima Teronpi aphan Longkiram Kramsa pu abangphu ahem along amat cholangremdet. Korkanthi MAC constituency keparlo Samelangso Lindok Teron arong amekar Joha Teron lapen Basa Rongpharpi atum keduk thektik lapen an-e-om kecholongji aphan anta arnivang kachongdat pen loksi cheparengbomsi rengdok rengni pen dolonglo. Alanglitum jonghe le ahem arit ave lapen an-e-om chomovedet pusitame amena asomar atum akai aphan mathaponsi lo pacharlidun nangji pu mathapon pen amena Karbi akhei mate alanglitum arong pen tebokhet Longkiram Kramsa pu abangphu ahemsi chobidunlo. Lasonsi ilitum angjir Sima Teronpi sitame lo charlidun pen phli angdeng an lelo. Lasonsi api apo atum nesopi ta lo charlidun pen asonson thekdunpo pu aning cheparongpon rentilo. Seta kedamtang Jakhong achiklo niphai 16 arni ajo apor Mensing Kramsa arong amekar Longkiram Kramsa pu abangphu amena ahem kachobipon a-oso Sima Teronpi arta kejumhek lapen lo kacharlibom a-osopi aphan cholangremdetlo. Longkiram Kramsa alangli ke inut arta kedo muchot abangphulo. Alangli somar sitame bang phli an do. Alangli lapuson otlangno kachoklemdet aphi labangso alam ke kepangdangdedetji aphan dipjoilo. La-anchot ta kali, police atum aphan anta birta pilongle lapen pherangke aphan anta kesung kephovek ilitum angjir Sima Teronpi ahem lapen api apo along anta pahumri damlongle pusi pachinipon. Anparta Dokmoka Press Club ahin pen adim aklong an kahumri dam ahut alanglitum Kramsa hem lapen Teron hem asor kachingvaibom ahut Kramsa hem asor atum abang pherangke atum aphan ta palutdun longledetsi Dokmoka Press Club aphan khamkhedun pen bangso ajok mohor anta nepdun longledetlo pusi pachiniponthu. Halapu kesung kephovek a-osopi abang pini arni kedo kethak kedonodak ajok api apo aphan chethansi Dhentaghat Medical Hospital along check up aphan ponlo pusi birta longdun. Chethan dak nangpo koson ma? Arju pame thai a-oso aphan. Bilek dak ke. Kangni kedo he. Chethan pame thai Sima. Tahu tahu chethan no. Koson lo nangpha ajo bilek adim si nangpo. Nangrumpon ko. Pilong ke nangpu ko. Komo ko. Koson lo tha. Se pathe tha. Se pathe tha he. Puan ho. Se pathe tha he. To he. Thanda ri ma, thanda ri pura im pura thanda ri pura. Kam nangchoklemdetlo bo? Thanda ri, ingke pilo nangphan nangpu ke. Lapu pu, kupu pulo. Thanda ke thanda ri. Nanglam kelat kelat ke thanda ri. Mane ni phan ke thanda. Thanda te pilo nangpu ke. Eto ke thanda te. So thanda ri. Nang akorjang muni pan velo ti. Samelangso pen Nongbomon Ingti, News 7 North East.